La luce di un poeta La luce di un poeta è come una pistola Fa spruccio e puenta uno sceroccovola Scopretta l'artarebbe come niente E' come andata la vantagità della gente Il dastuto ha lo foco, scuove l'uscenza Scicci luciato come un filo di lenza La margia di solure come si giove S'assetta di un poeta, fa chi più che vuole La luce di un poeta non tene con fine Urre per le vie come sanno dalle vime Accarecci nel regazzere della vita E vive tra le idra sfuggiate dalle vita E' un pensiero diverso tra figlio e padre E' smertare le pensiere di certe politici l'arte E' schifriare una giornalista che ha fatto disparità E' una lama potente che ti taglia a metà La luce di un poeta è area di canciamento E' un trapuntana di luce sfusciata da un vento E' una sciccia di mano che ne riporta la pace E' un grillo di denunzia che ha firma e non tace La luce di un poeta è una basata per nuace E' dire chi lo che si pensa è la lanza fuace E' lasciare postere un pezzo di ceneretto Opposto di una spada o di un mantello La luce di un poeta è una gran camorria E' dipinta una notta e una scantoria E' stato pulizioso La chiamiamo poesia